Hai, line up keyboard 75% dengan Keynote Exploded, belum banyak pilihannya. Let's see, baru ada GMMK Pro, Akomod 007, dan ini, Kedus NG80. Tapi di pasaran NG80 hanya tersedia di warna putih saja. Ada sih warna hitam, tapi itu pun hitam black transparan dan juga dikirim dari Cina sana. Jadi kepikiranlah buat repaint case yang warna putih ini menjadi dark grey. Ditambah nanti ada aksen Blackpink di bagian bawah. Di belakang dan juga nanti ada di spacebar-nya. Untuk switch, gue pakai Gateron Yellow KS3X47 yang sudah dilem dengan Krytox 205 Grade Zero dan 105 untuk springnya. Dicampur dengan KTT Sisat Lemon yang sudah dilem juga. Kemudian untuk stabilizernya, di sini gue pakai MKI DX Lumia yang warna Valentine Pink dan sudah ditone, jadi nanti tinggal kita pasang saja. Oke, kemudian untuk keycaps-nya, gue pakai Aku Black and Pink dengan asap profile dan juga ada sedikit modifikasi ditambah dengan stiker logo Blackpink di spacebar-nya. Oke, dan berikut adalah hasilnya.
So far custom build NJ80 dengan tema Blackpink ini cukup memuaskan ya hasilnya. Dari look maupun soundnya juga memuaskan. Oke, mungkin segitu aja build kita kali ini. Silahkan komen di bawah kalau kamu suka dengan build ini. Jangan lupa juga untuk like, share, and subscribe channel ini untuk konten-konten menarik lainnya. Bye-bye.